Santo Natal, 3, e mós Feliz Ano Novo 2024. Ita sempre esperansa nafatin, katak tinan ida troka tinan ida, no tinan ida ne'ebé ita sempre simu ne'e, em medida ke nia espetativa, em medida ke nia esperansa katak, ho tinan foun ne'ebé ita simu ne'e, bele lori buat foun ruma. La'ós tinan foun mak lori buat foun. Ne'ebé ita mak tenke hafoun buat ruma iha tinan foun ne'ebé ita simu ne'e. Entaun ida-ne'e mak uluk nanain buat ida ne'ebé ita presiza, tinan foun 2024, simplesmente muda ita-nia karakter, atu hodi hatene serbí ba buat ne'ebé di'ak, ou hodi hala'o servisu ne'ebé di'ak, atu hodi nune'e bele atinje meta ne'ebé ema ida mehi, i nasaun mehi, i povu ida-ne'e rasik ne'ebé hein hela atu simu buat di'ak ruma. Entaun ida-ne'e primeiru ba na'in-ulun sira ne'ebé ukun iha nasaun ida-ne'e, uluk nanain buka nafatin atu unidade. I segundu, hatene atu fó resposta ba saida mak sai prioridade ba povu ida-ne'e, no povu ne'e hein atu simu rezultadu ruma ne'ebé di'ak. Katak la'ós de'it Estadu ou governu mak servisu mesak, ne'ebé buat ne'ebé presiza ne'e atu hotu-hotu servisu. Na'in-ulun sira servisu ba povu, no povu sira mós kolabora ho planu sira ne'ebé na'in-ulun sira halo. I segundu, ba iha sarani sira. Buka atu hametin nafatin fiar, maibé liuliu atu buka atu partisipa ativa iha dalan misaun Kristu nian. Ita hanesan kriatura Maromak, buat ne'ebé ita simu gratuita hosi Na'i Maromak, grasa sira ita simu gratuita hosi Na'i Maromak, ne'ebé ita hala'o fila fali ba iha misaun Maromak nian, ba ema sira seluk. I husu mós ba joven sira hotu-hotu atu kaer liman, hamutuk nafatin, tenke sente dehan katak ha'u pertense ba uma kreda, ha'u pertense ba nasaun ida-ne'e, no hakarak atu serbí, i hakarak mós atu halo di'ak, hodi hatudu i proteje nafatin, projeta nafatin ita-nia fiar. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.